eni ʻoku foaki ia pea mei he mehikitanga ko Petuisa Bill Lavulo, ʻi he ʻaho ko eni ko Jean Bill, pea ko e mehikitanga ko eni, ko e faifekau foki ia naʻe kau ki he ouau ʻo e ʻaho ko eni. Kole atu ki he mehikitanga ʻo Petuisa, neongo ko e mulu, ka koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē konga ʻi ai ʻoku fie Tonga. Ka ʻoku ou kole ki ai ke meʻa mai ʻo toʻo ʻa e tumuʻaki ʻo e keke ʻo e ʻaho ko eni. Jean, kātaki. The first cake is given to Patricia's auntie, Jean Bill. This is your time. Ko e keke hono ua, ʻoku foaki ia pea maʻa e mehikitanga ʻo Siuta, ʻo Siuta Lavulo Bill. Kātaki ko e keke ko eni tatali he, totonu ke toki fakamuimui mai. ʻA e keke ko ē ke pele mo ke ko e anga e keke hono ua, foaki maʻa e mehikitanga ʻo Siuta pea ʻe foaki kotoa ia, ʻa e meʻa ia mo pa ʻo Petuisa. Keke hono tolu, foaki ia maʻa e taha ʻo e kau faifekau ʻo e ngāue ʻaho ni, ko Kalamotu Pana. Ka ʻoku ou kole atu ki ha taha ke ne meʻa mai ʻo toʻo atu ʻa e keke ʻa e faifekau ko eni. ʻOku hiki atu ia ʻa e fala 415, ʻa e fia kia toka. Kātaki kau ʻai pē ha taha heni ʻo meʻa mai ʻa e sētuata ʻo e siasi. Siasi ko eni ʻoku fakamatamata ai ʻa Siuta, ʻo tauhi ʻa e kiʻi koloa ko eni. ʻOku fakamālō lahi mo e loto houngaʻia ʻi he ʻofa kuo fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Kātaki ha taha ke toʻo e meʻa ko eni mei he pangai ka tau hoko atu. Ko e keke hono fā, ʻoku fiefia ʻa Petuisa ke foaki ia maʻa e taha ʻene fanga kui ʻoku kei moʻui, ko Fisiʻiahi Tuʻulakitau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he koloa moʻui kuo ne ʻomi maʻana, ke tau kau ʻi he malangi ʻaho ko eni. Maʻa e faifekau ko Tēvita Hōlani. Kātaki ha taha ʻo meʻa mai ʻo maʻu ʻa e koloa ʻa e faifekau ko eni. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi koloa heni, ʻe faifekau naʻa ne lotu e meʻa tokoni ʻo e ʻaho ko eni, ko Samiu Taungakava. Fakamālō lahi atu. Kātaki ha taha meʻa mai ʻo maʻu atu ʻa e kiʻi koloa ko eni. Koloa ʻa e faifekau ko Samiu Taungakava. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi koloa heni. Kiʻi koloa ko ia, ko e koloa fakamālō ia ʻa Petulisa, ki he kāinga kotoa pē ʻo Misau Tata ʻEvangelio. Hounga, ʻa e tuku homo ngaahi fatongia, ka mou meʻa mai, ke tau kaungā fiefia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu ki he setuata ʻo e siasi, ko e hoa setuata, ke ke meʻa mai ʻo tauhi ʻa e kiʻi koloa ko eni, ke mo pulupulu ʻi hoʻo fononga. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e toke ia hono ua, ʻoku foaki ia maʻa e ʻEiki Maama ʻo Siuta, ko ʻAna Seini Tupouveihola Lavulo. Hiki ʻaki ia hono vala mali, ko e 48, Kiekiake ʻa Tietonga 44. Ko hono vala Sāpate ko e 48, Kiekiake ʻa Tietonga 44. Hono vala kai, ko Toka 20, Kiekiake Fatua Malele. Ko hono mohenga ʻAlafiala, ko e fala ʻe 10. Fala 31, 46. Fala 22, 46. Fala 711. Fala 7151. Fala 46155. Fakamonū atu ia ʻa e 44. ʻOku ʻi ai ʻa hono kau toteu, pea mo hono lolo milimili ʻi he ʻaho ko eni. Kole atu ki he ʻEiki Maama ʻo Siuta Lavulo, ke ke ʻeiki pē. Meʻa mai ʻo tali atu ʻa e kiʻi teveu, ʻe fakafolau ia, pea mei he ʻōfisi ʻo e peau, ʻo mai ki he faingamālie. Ka ʻoku ou tānaki e tāpuaki pē pea mei ʻapi ko ʻAkue, pea mei Hala Fuoleva. ʻA ia neongo pe ʻoku fēfē, ko e papasa pē, ka naʻe lava ʻo fakafaʻe. Ko e ngata ai ko e fai fatongia. Ko e kole atu ki he kātaki ʻo meʻa mai, ʻo fakakakato mai fatongia ki loto, kimuʻa ka toki taʻahine ʻo maʻanga e ako. Petulisa. Manatu, ko e mali, ko e kovinānite kāinga. ʻOku ʻikai ko e contract. ʻOku ʻikai ko e mali ʻe ʻaho ni. ʻI he ʻapongipongi. Hangē pē ko e fale ʻe kimoutolu. Ko e mali, tuʻo taha pē. ʻA ia ʻoku tōnounou. Fakamolemole. Ngata ai siʻoku fai fatongia. Mou ʻofa atu. Mou kole atu ki he faʻē huki ʻa Kalolaine. Pete ʻa e vala, ia ki loto he, ʻo e taulua kotoa he ʻaho ʻi Fuafa. Let's all get on the table. ʻOku ou fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke ʻumu ʻa e mohenga ʻo Petulisa, ʻoku ʻumu sila pē. Mālō. ʻAi, ʻo foai. Mālō. Tā mai fusi. Ko e vala mali ʻo Siuta, ʻa e meʻa he ʻaho ni. Fakatau muʻa e foʻi fatongia poate. Pea talamonū atu ki he fanga faʻē kotoa. Ko honau ʻofa, fakatauange. Ko e ngāue ʻoku tau fai he ʻaho ni, ka pou atu mo tau teuteu, maʻa e lelei, ka mo e koloa, ka ʻosi ka tau Kalaisi. ʻOfa.